jakmaga Rangi Tilla amsani lukurokni samung tangai tongnai Takhuk Prabit Debbarma salkisa sigang jakmagat ni lokhi Tilla hatiwa mukhitung paithani mukhitungni dorgot thakya angai hatiwa baniya khaine bai kok banglaimani jikonsa pherbai no baniya khaine khorok thambai hati sokjana hinute lama kasui bunani nayu hune Koksilchajak Mano kok Phirokmung Rikha Takhuk Prabit Debbarma borsaka ungma kwrwi sokma kwrwi tutui kwrwi ni kok khontai berjagui tongkha abono lukuro pojota sabadi hinui paithani ai naro hangkai 30 টাকা কেজি খাই মানো খাই yang naro hangkai 40 টাকা mektung sem hangkai an logi tai khorongni khorokam tongo sung ai naro pailia yang naro paine hinui je somoi phaipuru yang naro hangkai 40 টাকা hangkai sung saika bukha ai narbo telamar no tubi phalpayo yang naro phalnai bo telamar no pai phalpayo hangkai tamngai yang khasuk red bisina somankai phalka hangkai sabule hinui ango bhaikai thaise sabuka hangkai ko bazar committee ni sekretar no kisa jano kapka ayang narle musukai manu khai yang khai tam khai maya ai hangkai ba borok ba ai naron thangnai bile hinui apti hinui sai kapka hangkai o bazar committee ni secretary saka bo ko khanapung phaidi abo kuno beparia khanapung ko sung bazar committee no jotono dingai asugui salainai hinsau hangkai khanapung ai hangkai no thangka ang hangkai no kokjin tu phaidi hinui bosau hangkai anoro emne ko 4 jon da 5 jon sung thangka hangkai thangka no bo afrun sai rahoru angko norok aidro phaidi boi baza thangmai si nei hangkai afruwa bo tai thise kok sai roka ano sosa phaidi hinso angna doi base meya nei hangkai sung ang no thangka o but okone bazar secretary ni nogo hangkai tai bagi khai lamawa bon nasingui tongtongo tokta tongo lamawa aro asukjak hangkai aboni tino o je asukjak tino khoroksa ko tok phalnai obiram Debbarma hangkai bo hangkai inko tamhini theberikha bono phekung phaderi bunai phu baza soknai phu hne theberikha asale abo antia sung but secretary no angko baza secretary no nasingoi asugui tongtong mansi hangkai bo bras kisa khaigena or nasing sok tongdi hne bin hangkai o baza ganani teksa buskang drop ni lamprawo hangkai boi oko bunani hne je sungno Koksilchajak mani ano Koksilchajak mani abo amutiya sung bunani hinui thangya bunani hangkai khali o din simiya sung asungno ampai tongmani hangkai sung je borok bazar khai phai horopano sung kasui buimano sung bunani hinui borong thangya sung hangkai salanyani hinui thangmansi asuno kai kaisa kok je nokni rangsao PMAY ni rangsao hne ano Koksilchajak mani abo emne khai atiya thegia abo tam himale 2017 bo je nok manai rok abo hangkai sini sarkar bo kwrwi kustam kwrwi sung panchayat kuno daipto kwrwi tak 2018 ni pore je nok manai rok ni bo aptinyo rangsao hin mane asole ango borok no sibsiniya ang tak phunche bongni nok bo saimiya abo haike borok kok phurungoi rangsao hne anumung hamya jekhan makhani silchai tongtongo tabuk bo thangai sungnai mano sabor bong thani rang dana naya o borok no tabu ko nahari bo sungmano kebo bong nogo phano je kotuma thumnai rok no borok bo joto khali ekta channel thimiya joto channel ni reporter rok no bong aro rok bo thangai sungnai mano sabo bong thani rang na o borok no ang sibu siniya 2017 na ko nok manai rok no engkai taise borok rangsao sao himani sini holodia panchayat ni suduse ingya Purbolokhipur panchayat rong suduse ano rangsao hne oba haike mung silchai tongtongo abo thigia amne khai tai thaisa kok lama kasoi sambadi bu hne je Koksilchajak oji Debbarma abo khai hingkai abo bo thigia fungai khangka se bini mongya kamiwa ang thana nang tongo bono bukang kai boba salcha bin Takhuk bukuk thumui pano ano aro buimanai ang amti bono bunani jat hingkai ang aingo thangya jat hingkai dogo simise apti borok simise songui bunai ani fungai khangka se panchayat se aro joto kisu se ani samung khanyan ji oro hingkai ang bono bhaike lama kasui bunai ani soriboto hamya je somoyo ang aingo thangnan puro mongyao thangnan puro bolamao basajak sorok rukomo basajak bathakdi hne bike bathai roi ano kasui dagar sopa khai ano aba haike bo bukha ani sorji hamya naimano operation se 3 bar ang operation ningkha himo jotono rajak mangsi an tagbo bohogo pipe si tongtongkho ang bono bhaike buimanai bini sori kaham kotor kusuk dono bo aba haike ano Koksilchajak mani abo thigia asun
যে আনো বাজার সকনাই ফুহनै যে koksilchajak mani abo emnekhai thik gya ang bazar সকনাই hini samakrai an logi je chrai rok tongo koekjon tongo chrai okorong no thangjak je bazar secretary sai rohmani tei khorokni khoroktham phaidi hinai je thangman tei borok no bo swngnai mano hingkha bazar সকনানি kok aro kebo sabunai kwrwi hingkha je mwkhwtwngni dam bango joto kisu man hingkha abo angbo saka hingkha ang naro 30 taka khai mano hingkha nong oro khai 30 taka khai maya diba hinai ang kok khai sabuka hingkha borok sao ayang naro man hingkha ayang naro no tam paituya hinai saka asukino ang phaika bazar সকনানি hin saman rokle ang kwrwi abo hingkha hingkha borok asukbai rajniti rogo thepai rimani hingkha abo hingkha belai belai kheno abo chaya klaio je mwkhwtwng phalai dam kom bisi joto kisu hingkha phalnai bai painani bisingo joto kisu kok salai mano abo patio thepai mani ang sajagya thai kaisa kok je tok phalnai biram Debbarma himani bono lama kasubui bunai hinsamani abo sung je lama o bazar secretary no naising tongphuru bono aingti laima bo nugya sung je khoroktham bazar secretary no naising tongphuru kebono sungbo naimano je logi tongnai rokno hingkha bono sungbona hima bo kwrwi bo hingkha ayang naro je mwkhwtwng painai rokno hingkha yang naro paya hingkha sekna roknai hinai saman tei bono kok theisa saka ang tam hin saka nungle ayang naro mwkhwtwng painai rokno hingkha sekna roknai hinsau hingkha tabo yang khai tai 10 taka bisi tong hingkha nang abo salai moko bilakhai kisari na ba hinai ang kok simisi sawo bono bunani kok ang saya an kok asukno yang chakmagar lokhi Tilla hati mothani kasko tei tangkra songbo o patimung no tei selengmani kok saka tei hati o tong kwchang naroknani bagui kok thamuklaini chaituklai tongo hini bo saka chini kok thumnai rokno boro wan sugo bwskangni kok ti salo achukui dadak sidake kok salaimani bisingtino o kok banglai mano muthak jaksinai hinui khakupune hamare yapari ani je bazar timudo je lokiram hati bazaro kaisa phalnai rok ba painai rok ni bisingo kisa kok kata kata hinglaka karon bisingo sung musil ni bisingo borno runani bagana sung bazar committee sung chetona nai tongo taron bising pano borok bakati gijalia bibino media rok ni thani tisari rikha jayo abo kono beparia kok khai phalnai bai painai kok kata kata ingui phan mano hai pano asuk to sung kotor o jaga somaisa abo hai tiklainani bagai sung thangya sung borokno kok rijak bwskang roibaro je sung din tarik riui ang borokno sung saka adino joto ongkha abono sung musil khainani bagai sung bazar committee chetona nai tongo আমরা যে তুইমধু লক্ষ্মীরাম হাতি বাজার এটা আমরা বাজারটা নতুন করছি আজকে প্রায় বছর 2 হইব বাজারটারে ডেভেলপমেন্ট করার লাগে আমরাও একটা উদ্যোগ আমি হচ্ছে বাজারের সেক্রেটারি আমার নাম রশিদ মিয়া ঘটনাটা হইল আমরা চাকমাঘাট একটা বাজার আছে আর তুইমধু লক্ষ্মীরাম হাতি একটা বাজার সাধারণ একটা বিষয় বলতে এটা সবজি বেচা কিনে লইয়া নদীর এপার 30 টাকা করে বেচে এপার 40 টাকা করে বেচে প্রবীর দেববর্মা আমার কাছে কমপ্লেন করছে তারপর পরে দিয়ে শুনলাম এরা ফোনে নাকি কারোর সাথে একটা কথা কাটাকাটি হয়েছে তখন এটা নিয়ে আমরা গেছে কালকে বইলাম বাজার কমিটির যারা সদস্য আছে তারা লইয়া বইয়েছিল আমরা বাজারের সম্বন্ধে আলোচনা করছি তখন প্রবীর দেববর্মা যে অভিযোগ করছে হ্যাঁ আইসে না আমরা আবার পুনরায় সামনের রবিবারে আমরা মিটিংটা রাখছি ওই মিটিংয়ে আমরা এটা মিছিল করার জন্য যাতে যেই একটা টকযোগ হয়েছে তাদের মধ্যে এটা আমরা ভুলভ্রান্তি হোক আর যাচ্ছে হোক এটা আমরা সংশোধন করে দেওয়ার একটা উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে এতটুকুই আমরা আর কোনো আমরা চাই শান্তিভাবে থাকুন শান্তিভাবে ব্যবসা করুন জনসাধারণ যাতে সেফটিভাবে মাল কিনতে পারে এটাই আর কি আমরা yang Rangi Tilla amchani saplai tei saruknai bo salkisa swkang tei saplai swnamjakmano tei Koksilchajak rokno amchani lukurokno bujiwi naigrani bagui kobokha tei o tuini pipe thepalai thini Takhuk Prabit ni mungsa chaya kwrwi hini bosaka kok khai muti hai tong tong ni ready kok khai muti hai je somoy je tikaya 10-12 din thanga porbini yang side olja দিকে সেটা এক সাইড দিকে তৈমার হয় এক সাইড দিকে মাছ আলব কারণ খাই মতি হয় যে
yang Phirokmung yang dige tikaya hanai ano report dipeka Phirokmung dipemani pore ulo ang naika Kwrwi ba ting no tikaya 10-12 din toka engkanya ang tangge yang guri naika engka tui point no tui doto jaga tui speed mang cholitung engka ang saka Phirokmung ahaya ko je chung agi je 6-7 mas slam dibane ahaya tisa tui bari thangpa engka obono tisa tui ma ko tui na ni tata nangai ka mistri ro sahaka office ni staff no sahawai office mistri ro ka engka Phirokmung no saka Phirokmung chungle mistri bo gosia engka nang ang bo gosimaya dele chung tui komrina thanga kai public ba chung hinjago tui tai komri di tui speed ke mari nai e apte hai ni hinja kan ang Phirokmung no sakatam ne nangla de kicha gram ni sida neta ba khai tongba nang ni kokla mani wana nang logi kam bol mistri ni logi tongdi engka tongdi ni hinja ka awang tonglai kumui engka tong khangkai bo sam ni saka bo komri ka ting no komri boya koi je mani kai lockdown ni bagai mani kai ni bagai bo saka kaisa kok tongo je 500 din ni pore mani sopai kai mani ferol thepari nai o ferol no tabu ma thogya ga wa kaisa budi tongo wa kaisa dawoi doto jaga 100 man kari na 2-3 din ni pore lockdown ticha mani sopai gara to sopai kai khulogoi tisa ting chlamri nai ni saka samani pore in tui komri ka ting no doto jaga na tui jaga speed tongo o speed jaga tung komri oya ko paye ja Phirokmung yang phai nai fika in ting no phaika phaimani ulo ga apsu ka nyo hi phaika kai ta kunu ku somoisa kre inga chini lama chung thangata borok je haimya ni samane borok bujiya ni bagasi sawo এক সাইড যদি সুইচবাল ন এক সাইড চালগৈ এক সাইড মার হো যে সময় এক সাইড রহনা পুরো ইয়াং তুই কম নং নাই এই অবন বাগৈ বরক যে ওয়া দাও নি হিমানে অব যে সময় ওয়া বরক ন ইয়াং দিকে রি রহ টং পুরোকাই তুই ঠিক ন ফাইও যে সময় আং এক সাইডটা চিনি চু উত্তর গগন দিকে সারক রি রহ পুরোকাই তুই ইয়াং কম ন ফাইনাই ইকাও সেরং কম আমদা হেকে ফাইনাই তুই তাবা আং তুই মুদুল দিকে রি যাক তুই আপতে হেকে ফাইনাই কাই কারকে জায়গা খপসাসে ফাইয়াং থাঙ্গো এই আপনি বাগৈ ন যে বরক যে parani borok je buji dia u borok buji na dungtho ob toi to ek side rohna ni ya 2 side no mar hobo o time ote time obo to ek side rohna ni himaya i obon baganya angu jonogon buji oi borok no je obijugli mano borok obono kaham kai khaina to bong bukhani pok bai ya suno ani pok pai pai khata